Ini adalah kipas angin yang baru saja aku beli. Langsung aja ya kita coba. Wah, ternyata walaupun harganya murah, tapi anginnya lumayan loh, lumayan kenceng. Walaupun ukuran kipas ini kecil, tapi kipas ini sudah dilengkapi dengan pemutar baling-baling. Jadi, bagian atas dari kipas angin ini bisa berputar ke kanan dan ke kiri, membuat angin merata di seluruh ruangan. Wah, lagi panas-panas gini, disediain kipas angin, udara jadi terasa segar. Kipas ini juga dilengkapi dengan penjepit ya. Jadi kipas ini bisa dijepit di meja atau di tempat-tempat lain. Oh iya, kipas ini juga bisa ditempel di dinding loh. Kipas ini bisa disimpan di meja, dijepit, dan juga bisa ditempel di dinding. Wah, sungguh kipas yang serbaguna sekali. Kipas ini sudah dijual bebas di pasaran loh. Harganya pun sangat terjangkau, tidak sampai 100 ribuan. Untuk garansinya, saya kurang tahu ya bergaransi atau tidak, karena saya membeli kipas angin ini di toko online shop. Hahaha. Itu suara nenek aku memanggil-manggil. Sepertinya nenek aku tertarik juga dengan kipas ini. Hahaha. Tapi maaf ya Nek, kipas ini bagus, jadi kipas ini untuk aku sendiri. Sekian dulu untuk cerita kipas hari ini. Sampai jumpa di cerita-cerita kipas berikutnya. Dadah.